I think that she is taller than I. Dwi'n meddwl bod hi'n dalach na fi. Dwi'n meddwl bod hi'n dalach na fi. Dwi'n meddwl bod hi'n dalach na fi. I thought that Bet's house was in Lhasa. O'n i'n meddwl bod tŷ Bet yn Lhasa. O'n i'n meddwl bod tŷ Bet yn Lhasa. O'n i'n meddwl bod tŷ Bet yn Lhasa. I want to know if she still lives on her own. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal i fyw ar ei phen ei hun. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal i fyw ar ei phen ei hun. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal i fyw ar ei phen ei hun. I won't get the job. Cha i mo'r swydd. Cha i mo'r swydd. Cha i mo'r swydd. If it snows, we'll have to stay at the hotel. Os bydd hi'n bwrw eira, bydd rhaid i ni aros yn y gwesty. Os bydd hi'n bwrw eira, bydd rhaid i ni aros yn y gwesty. Os bydd hi'n bwrw eira, bydd rhaid i ni aros yn y gwesty. Is there something cooked for us? Oes 'na rywbeth wedi goginio i ni? Oes 'na rywbeth wedi goginio i ni? Oes 'na rywbeth wedi goginio i ni? It was Lee Manjaro's dog that was barking, not Logram's dog. Ci Lee Manjaro oedd yn cyfarth, dim ci Logram. Ci Lee Manjaro oedd yn cyfarth, dim ci Logram. Ci Lee Manjaro oedd yn cyfarth, dim ci Logram. It would be easier if you pronounced better, wouldn't it? Yes. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Let us know. Rho wybod i ni. Rho wybod i ni. Rho wybod i ni. No one knows where he was buried. Does neb yn gwybod lle gath o'i gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o'i gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o'i gladdu. Should they look under it? Yes. Ddylen nhw edrych dano fo. Dylen. Ddylen nhw edrych dano fo. Dylen. Ddylen nhw edrych dano fo. Dylen. There was hardly anybody in the pub. Doedd fawr o neb yn y dafarn. Doedd fawr o neb yn y dafarn. Doedd fawr o neb yn y dafarn. They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. They'd like to sleep in the same bed. Licien nhw gysgu yn yr un gwely. Licien nhw gysgu yn yr un gwely. Licien nhw gysgu yn yr un gwely. Who is the funniest man that you know? Pwy 'di'r dyn mwya doniol wyt ti'n nabod? Pwy 'di'r dyn mwya doniol wyt ti'n nabod? Pwy 'di'r dyn mwya doniol wyt ti'n nabod? Who is the funniest woman that you know? Pwy 'di'r ddynes fwya doniol wyt ti'n nabod? Pwy 'di'r ddynes fwya doniol wyt ti'n nabod? Pwy 'di'r ddynes fwya doniol wyt ti'n nabod? Will Smith slap me if I pull his leg? Yes. Fydd Smith yn 'y slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Bydd. Fydd Smith yn 'y slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Bydd. Fydd Smith yn 'y slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Bydd. Do you know someone that can play the harp? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Do you think that there is a problem? Yes. Wyt ti'n meddwl bod 'na broblem? Ydw. Wyt ti'n meddwl bod 'na broblem? Ydw. Wyt ti'n meddwl bod 'na broblem? Ydw. Do you want to speak to someone that speaks Welsh? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? I am sure that it was gold. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. I don't want them to see the car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. I know someone who lived in Berlin in the 70s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. I know someone who lived in Orlando in the 60s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y 60au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y 60au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y 60au. I know someone who lived in Paris in the 80s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr 80au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr 80au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr 80au. I know that there is a shark in the water. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Maybe you've made a mistake. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. She thinks that she's Wonder Woman. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. They say that the water is hot. Maen nhw'n dweud bod y dŵr yn boeth. Maen nhw'n dweud bod y dŵr yn boeth. Maen nhw'n dweud bod y dŵr yn boeth. We should play against each other once a year. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. What would you do if you had more time? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Where is the money kept? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Where would you like to live if you didn't live where you live now? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Will the children listen to her? Yes. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. You should have phoned. Ddyla ti fod wedi ffonio. Ddyla ti fod wedi ffonio. Ddyla ti fod wedi ffonio. And how about the other boxes? Is there something dangerous in 'em as well? No. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. Did you hear the people that were singing last night? No. Nathoch chi glywed y bobl oedd yn canu neithiwr? Naddo. Nathoch chi glywed y bobl oedd yn canu neithiwr? Naddo. Nathoch chi glywed y bobl oedd yn canu neithiwr? Naddo. I know someone that will be crying tonight. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Either you eat your food or you go to bed straight away. Unai ti'n bwyta dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth. Unai ti'n bwyta dy fwyd neu ti'n mynd i'r gwely'n syth. Unai ti'n bwyta dy fwyd neu ti'n mynd i'r gwely'n syth. Everybody knows that the tutor's children are too tall. Mae pawb yn gwybod bod plant y tiwtor yn rhy dal. Mae pawb yn gwybod bod plant y tiwtor yn rhy dal. Mae pawb yn gwybod bod plant y tiwtor yn rhy dal. Has the letter been translated yet? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Have they asked you where I was born? Dyn nhw wedi gofyn i chi lle ges i'n ngeni? Dyn nhw wedi gofyn i chi lle ges i'n ngeni? Dyn nhw wedi gofyn i chi lle ges i'n ngeni? He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. How many cats are buried here? Faint o gathod sydd wedi eu claddu fan hyn? Faint o gathod sydd wedi eu claddu fan hyn? Faint o gathod sydd wedi eu claddu fan hyn? I didn't hear her last night. Chlywes i mohoni hi neithiwr. Chlywes i mohoni hi neithiwr. Chlywes i mohoni hi neithiwr. I didn't know that he worked for the CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. I didn't see him last night. Welish i mohono fo neithiwr. Welish i mohono fo neithiwr. Welish i mohono fo neithiwr. I don't think that she is ready. Dwi ddim yn meddwl bo' hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bo' hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bo' hi'n barod. I don't think that she is the boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. I phoned myself yesterday but there was no one there. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. I thought that Idris and Beba were in Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. I thought that the hotel would be cheaper. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. I thought that the largest city in the world was Tokyo. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. I thought that you were richer than them. O'n i'n meddwl bod ti'n fwy cyfoethog na nhw. O'n i'n meddwl bod ti'n fwy cyfoethog na nhw. O'n i'n meddwl bod ti'n fwy cyfoethog na nhw. I thought Tom's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. I wasn't aware that the doctor intended to go to her house. O'n i ddim yn ymwybodol bod y meddyg yn bwriadu mynd i'w thŷ hi. O'n i ddim yn ymwybodol bod y meddyg yn bwriadu mynd i'w thŷ hi. O'n i ddim yn ymwybodol bod y meddyg yn bwriadu mynd i'w thŷ hi. Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? It was in Egypt that I was born. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. It was Shadrach that broke the window. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. It was snowing so I went home. Roedd hi'n bwrw eira, so es i adra. Roedd hi'n bwrw eira, so es i adra. Roedd hi'n bwrw eira, so es i adra. She was smiling though the situation was serious. Roedd hi'n gwenu er bod y sefyllfa'n ddifrifol. Roedd hi'n gwenu er bod y sefyllfa'n ddifrifol. Roedd hi'n gwenu er bod y sefyllfa'n ddifrifol. The captain saw America, but he didn't see Bidik. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. They are the ones who will have to decide. With strong emphasis on the subject. Y nhw fydd yn gorfod penderfynu. Y nhw fydd yn gorfod penderfynu. Y nhw fydd yn gorfod penderfynu. They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. They should know that the shop is open. Ddylen nhw wybod bod y siop ar agor. Ddylen nhw wybod bod y siop ar agor. Ddylen nhw wybod bod y siop ar agor. What have you promised her? Be ti 'di addo iddi hi? Be ti 'di addo iddi hi? Be ti 'di addo iddi hi? What would you do if I gave you a duck? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Where will the film be filmed? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Would you say that there is a problem? Yes. Fysa ti'n deud bod 'na broblem? Fyswn. Fysa ti'n deud bod 'na broblem? Fyswn. Fysa ti'n deud bod 'na broblem? Fyswn. How many bullets have you shot? 7. Faint o fwledi wyt ti wedi saethu? 7. Faint o fwledi wyt ti wedi saethu? 7. Faint o fwledi wyt ti wedi saethu? 7. I am sure that the film will be more interesting than the book. Dwi'n siŵr bydd y ffilm yn fwy diddorol na'r llyfr. Dwi'n siŵr bydd y ffilm yn fwy diddorol na'r llyfr. Dwi'n siŵr bydd y ffilm yn fwy diddorol na'r llyfr. I didn't know you had dandruff. I don't. O'n i ddim yn gwybod bod gennych chi gên. Does gen i ddim. O'n i ddim yn gwybod bod gennych chi gên. Does gen i ddim. O'n i ddim yn gwybod bod gennych chi gên. Does gen i ddim. I don't think that the name of the village is long enough. Dwi ddim yn meddwl bod enw'r pentre'n ddigon hir. Dwi ddim yn meddwl bod enw'r pentre'n ddigon hir. Dwi ddim yn meddwl bod enw'r pentre'n ddigon hir. I don't want to be disappointed. Dwi ddim eisiau cael 'yn siomi. Dwi ddim eisiau cael 'yn siomi. Dwi ddim eisiau cael 'yn siomi. It wasn't in Egypt that I was born. Dim yn yr Aifft ges i 'ngeni. Dim yn yr Aifft ges i 'ngeni. Dim yn yr Aifft ges i 'ngeni. No one believes that I can fly. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Castro's fiddle should be kept in a museum. Dylai ffidil Castro gael ei chadw mewn amgueddfa. Dylai Fidel Castro gael ei chadw mewn amgueddfa. Dylai Fidel Castro gael ei chadw mewn amgueddfa. The police think that the cat has eaten the bird. Mae'r heddlu'n credu bod y gath wedi bwyta'r deryn. Mae'r heddlu'n credu bod y gath wedi bwyta'r deryn. Mae'r heddlu'n credu bod y gath wedi bwyta'r deryn. What will you have? Be gymi di? Be gymi di? Be gymi di? When will the thieves be caught? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? You'll have a shock when you'll see the car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Don't go through it. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. Everybody know that Sinatra had blue eyes. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. He should be imprisoned. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. How about going to her house? The rooms are bigger there. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r ystafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r ystafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r ystafelloedd yn fwy yna. How expensive is the food? I have heard that it is very expensive. No, it's not as expensive as that. Pa mor ddrud ydy'r bwyd? Dwi wedi clywed bod o'n ddrud iawn. Nagdi, dydy o ddim mor ddrud â hynny. Pa mor ddrud ydy'r bwyd? Dwi wedi clywed bod o'n ddrud iawn. Nagdi, dydy o ddim mor ddrud â hynny. Pa mor ddrud ydy'r bwyd? Dwi wedi clywed bod o'n ddrud iawn. Nagdi, dydy o ddim mor ddrud â hynny. I am sure that you understand somewhat. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. I didn't know that your parents were older than you. Do'n i ddim yn gwybod bod dy rieni'n hŷn na ti. Do'n i ddim yn gwybod bod dy rieni'n hŷn na ti. Do'n i ddim yn gwybod bod dy rieni'n hŷn na ti. I don't like her, but I think that her children are friendly. Dwi ddim yn hoffi hi, ond dwi'n meddwl bod ei phlant hi'n glên. Dwi ddim yn hoffi hi, ond dwi'n meddwl bod ei phlant hi'n glên. Dwi ddim yn hoffi hi, ond dwi'n meddwl bod ei phlant hi'n glên. Everybody know that La Paz is the highest capital city in the world. Mae pawb yn gwybod mai La Paz ydy'r brif ddinas ucha yn y byd. Mae pawb yn gwybod mai La Paz ydy'r brif ddinas ucha yn y byd. Mae pawb yn gwybod mai La Paz ydy'r brif ddinas ucha yn y byd. They know that Llinos is in the attic. Or, they know that Llinos was in the attic. Maen nhw'n gwybod bod Llinos yn yr atig. Maen nhw'n gwybod bod Llinos yn yr atig. Maen nhw'n gwybod bod Llinos yn yr atig. What will they do if I leave the area? Who knows? Be wna nhw os dwi'n gadael yr ardal? Pwy a ŵyr? Be wna nhw os dwi'n gadael yr ardal? Pwy a ŵyr? Be wna nhw os dwi'n gadael yr ardal? Pwy a ŵyr? Would the 31st of January be more convenient? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? I don't think that you understand me. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n 'y neall i. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n 'y neall i. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n 'y neall i. Send them my regards. Cofia fi atyn nhw. Cofia fi atyn nhw. Cofia fi atyn nhw. I am sure that they are listening to us. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwrando arnon ni. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwrando arnon ni. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwrando arnon ni. We are glad to hear that they have decided to leave the village. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. You should keep an eye on the machine. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Give me a bell when you'll get a chance. Rho ganiad i mi pan gei di gyfle. Rho ganiad i mi pan gei di gyfle. Rho ganiad i mi pan gei di gyfle. Who knows? Pwy a ŵyr? Pwy a ŵyr? Pwy a ŵyr? Are you related to your brother? Yes, I think so. Wyt ti'n perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Wyt ti'n perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Wyt ti'n perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. How many times have you spoken to her since she died? Only once. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. I am so glad that they decided to leave. Dwi mor falch bod nhw wedi penderfynu gadael. Dwi mor falch bod nhw wedi penderfynu gadael. Dwi mor falch bod nhw wedi penderfynu gadael. I am sure that everybody knows that Canada is the largest country in North America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. I enjoy living here despite the view. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. I'd like to buy a volcano in Iceland. Hoffwn i brynu llosg fynydd yng Ngwlad yr Iâ. Hoffwn i brynu llosg fynydd yng Ngwlad yr Iâ. Hoffwn i brynu llosg fynydd yng Ngwlad yr Iâ. Is Kiribati still a member of the Commonwealth? Ydy Kiribati'n dal yn aelod o'r Gymanwlad? Ydy Kiribati'n dal yn aelod o'r Gymanwlad? Ydy Kiribati'n dal yn aelod o'r Gymanwlad? Isn't the weather terrible? Tydi'r tywydd yn ofnadwy. Tydi'r tywydd yn ofnadwy. Tydi'r tywydd yn ofnadwy. It's them that should complain. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Should the two cats stare at the two dogs like that? No. Ddyla'r ddwy gath syllu ar y ddau gi fel 'na? Naddylan. Ddyla'r ddwy gath syllu ar y ddau gi fel 'na? Naddylan. Ddyla'r ddwy gath syllu ar y ddau gi fel 'na? Naddylan. Thank you for not disconnecting the ventilator. Diolch i ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. Diolch i ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. Diolch i ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. What do you know about Mary Queen of Scots? She was out of her mind by the end. Be wyt ti'n wybod am Mari, Brenhines yr Alban? Oedd hi off ei phen erbyn y diwedd. Be wyt ti'n wybod am Mari, Brenhines yr Alban? Oedd hi off ei phen erbyn y diwedd. Be wyt ti'n wybod am Mari, Brenhines yr Alban? Oedd hi off ei phen erbyn y diwedd. What is Frank's surname? No one is sure but I think it's Columbo. Be 'di cyfenw Frank? Sneb yn siŵr, ond dwi'n meddwl mai Columbo 'di o. Be 'di cyfenw Frank? Sneb yn siŵr, ond dwi'n meddwl mai Columbo 'di o. Be 'di cyfenw Frank? Sneb yn siŵr, ond dwi'n meddwl mai Columbo 'di o. I thought that you were taller than your brother. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. Do they still believe that George Kaplan exists? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? I am the most modest person in the universe. Fi 'di'r person mwya diymhongar yn y bydysawd. Fi 'di'r person mwya diymhongar yn y bydysawd. Fi 'di'r person mwya diymhongar yn y bydysawd. I think that this is the deepest hole in the world. Dwi'n meddwl mai hwn ydy twll dyfna yn y byd. Dwi'n meddwl mai hwn ydy twll dyfna yn y byd. Dwi'n meddwl mai hwn ydy twll dyfna yn y byd. I think that you are the tallest in the room. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala'n y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala'n y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala'n y stafell. They say that you are talented. Maen nhw'n dweud bod ti'n dalentog. Maen nhw'n dweud bod ti'n dalentog. Maen nhw'n dweud bod ti'n dalentog. Why do you look so happy? I've been paid. Pam wyt ti'n edrych mor hapus? Dwi wedi cael 'y nhalu. Pam wyt ti'n edrych mor hapus? Dwi wedi cael 'y nhalu. Pam wyt ti'n edrych mor hapus? Dwi wedi cael 'y nhalu. I shouldn't have fired the gun. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. They believe that I sell books but I don't. Maen nhw'n credu bo' fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bo' fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bo' fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. What a weather. Isn't it just? Am dywydd. Yn David. Am dywydd. Yn David. Am dywydd. Yn David. It's bears that mostly come here. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. The tibia your dog is chewing belonged to my great-grandmother. Roedd y tibia ma'ch ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. Roedd y tibia ma'ch ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. Roedd y tibia mach ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. There are frozen fish on the table for you. Mae 'na bysgod wedi rhewi ar y bwr' i ti. Mae 'na bysgod wedi rhewi ar y bwr' i ti. Mae 'na bysgod wedi rhewi ar y bwr' i ti. Where is the Black Book of Carmarthen kept? Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Ask the second man if he thinks that the first child is lying about the third woman. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Bob is not the man who shot the president. Bob is the man who saw the man who shot the president. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Go and check why the horse is neighing. Cer i tsiecio pam bod y ceffyl yn gweryru. Cer i tsiecio pam bod y ceffyl yn gweryru. Cer i tsiecio pam bod y ceffyl yn gweryru. I think it would be better not to move the skeleton before the police arrive. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. If only you had told me, I would have prepared something for you. Sa ti mond 'di deutha fi, 'swn i 'di paratoi rhywbeth i ti. Sa ti mond 'di deutha fi, 'swn i 'di paratoi rhywbeth i ti. Sa ti mond 'di deutha fi, 'swn i 'di paratoi rhywbeth i ti. Is there something organised for the people who don't speak Welsh? Oes 'na rywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? She is a genius, but she doesn't know how to boil an egg. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. She is a unique person. She always wears stripped socks even when it hails. Mae hi'n berson unigryw. Mae hi o hyd yn gwisgo sanau streipiog hyd yn oed pan fydd hi'n bwrw cenllysg. Mae hi'n berson unigryw. Mae hi o hyd yn gwisgo sanau streipiog hyd yn oed pan fydd hi'n bwrw cenllysg. Mae hi'n berson unigryw. Mae hi o hyd yn gwisgo sanau streipiog hyd yn oed pan fydd hi'n bwrw cenllysg. The food that the children eat is too salty. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. The strong winds have damaged the standing stones. Mae'r gwyntoedd cryfion wedi difrodi'r meini hirion. Mae'r gwyntoedd cryfion wedi difrodi'r meini hirion. Mae'r gwyntoedd cryfion wedi difrodi'r meini hirion. This one is really good. This is a great one. With emphasis on the adjective. Da 'di hwn. Da 'di hwn. Da 'di hwn. What on earth are the children doing in the middle of the stinging nettles? Be ar y ddaear mae'r plant yn wneud yng nghanol y danadl poethion? Be ar y ddaear mae'r plant yn wneud yng nghanol y danadl poethion? Be ar y ddaear mae'r plant yn wneud yng nghanol y danadl poethion? Everybody know that Jack would refuse. Mae pawb yn gwybod bysa Jack yn gwrthod. Mae pawb yn gwybod bysa Jack yn gwrthod. Mae pawb yn gwybod bysa Jack yn gwrthod. How many years are there between you? 3. Faint o flynyddoedd sydd rhyngoch chi? 3. Faint o flynyddoedd sydd rhyngoch chi? 3. Faint o flynyddoedd sydd rhyngoch chi? 3. How married is she? What do you mean how married is she? She is very married. You know that well. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. I am sure that Richard can use the shower after Instones. Dwi'n siŵr ceith Richard ddefnyddio'r cawod ar ôl Inkstones. Dwi'n siŵr ceith Richard ddefnyddio'r cawod ar ôl Inkstones. Dwi'n siŵr ceith Richard ddefnyddio'r cawod ar ôl Inkstones. I should leave the party, not you. I disagree. Fi ddylai adael y parti, dim ti. Dwi'n anghytuno. Fi ddylai adael y parti, dim ti. Dwi'n anghytuno. Fi ddylai adael y parti, dim ti. Dwi'n anghytuno. I don't want to sleep in a tent tonight. Would P's house be more convenient? Yes. Dwi ddim eisiau cysgu mewn pabell heno. Fysa tŷ P yn fwy cyfleus? Bysai. Dwi ddim eisiau cysgu mewn pabell heno. Fysa tŷ P yn fwy cyfleus? Bysai. Dwi ddim eisiau cysgu mewn pabell heno. Fysa tŷ P yn fwy cyfleus? Bysai. Everybody thought that Bill was at Larry Clinton's house. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn nhŷ Larry Clinton. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn nhŷ Larry Clinton. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn nhŷ Larry Clinton. It's miraculous that they are still alive. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. I've decided to invite everybody to the wedding, including the cat next door. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. That's why what happened happened. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. They know where the gold is kept. Maen nhw'n gwybod lle mae'r aur yn cael ei gadw. Maen nhw'n gwybod lle mae'r aur yn cael ei gadw. Maen nhw'n gwybod lle mae'r aur yn cael ei gadw. Ydyn nhw? They should resign, shouldn't they? Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen. Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen. Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen. Who the devil has put jellyfish in the microwave? Pwy ddiawl sydd wedi rhoi slefrod môr yn y meicrodon? Pwy ddiawl sydd wedi rhoi slefrod môr yn y meicrodon? Pwy ddiawl sydd wedi rhoi slefrod môr yn y meicrodon? Don't you dare. Paid ti meiddio. Paid ti meiddio. Paid ti meiddio. The fish that were in the lake last night have all disappeared. Mae'r pysgod oedd yn y llyn neithiwr i gyd wedi diflannu. Mae'r pysgod oedd yn y llyn neithiwr i gyd wedi diflannu. Mae'r pysgod oedd yn y llyn neithiwr i gyd wedi diflannu. Cass and Glenn are married to each other. Glenn is nasty but Cass is friendly. Mae Cass a Glenn yn briod i'w gilydd. Mae Glenn yn gas, a mae Cass yn glên. Mae Cass a Glenn yn briod i'w gilydd. Mae Glenn yn gas, a mae Cass yn glên. Mae Cass a Glenn yn briod i'w gilydd. Mae Glenn yn gas, a mae Cass yn glên. How many cats were rescued? Thousands. Faint o gathod gath ei achub? Miloedd. Faint o gathod gath ei achub? Miloedd. Faint o gathod gath ei achub? Miloedd. I am sure that you belong to another species. Dwi'n siŵr fod ti'n perthyn i rywogaeth arall. Dwi'n siŵr fod ti'n perthyn i rywogaeth arall. Dwi'n siŵr fod ti'n perthyn i rywogaeth arall. I didn't cry, did I? Nes i'm crio, naddo. Nes i'm crio, naddo. Nes i'm crio, naddo. I hadn't realized that John was the manager of the shop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. I know someone who was stung by a bee 3 years ago. Dwi'n nabod rhywun gafodd ei bigo gan wenynen 3 blynedd yn ôl. Dwi'n nabod rhywun gafodd ei bigo gan wenynen 3 blynedd yn ôl. Dwi'n nabod rhywun gafodd ei bigo gan wenynen 3 blynedd yn ôl. The police think that John is the murderer. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. They have decided to refuse to pay their bills from now on. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. They say that the winter will be warmer than the summer this year. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gynhesach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gynhesach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gynhesach na'r ha eleni. When were you recorded? Last year. Pryd gathoch chi eich recordio? Llynedd. Pryd gathoch chi eich recordio? Llynedd. Pryd gathoch chi eich recordio? Llynedd. Do you know that you have a leaf on your head? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? How about inviting the musicians that came here 10 years ago? Be am wahodd y cerddorion ddoth yma 10 mlynedd yn ôl? Be am wahodd y cerddorion ddoth yma 10 mlynedd yn ôl? Be am wahodd y cerddorion ddoth yma 10 mlynedd yn ôl? If it wasn't for you, I would have stayed in prison for another 3 years. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am 3 blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am 3 blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am 3 blynedd arall. The mill that was behind the hedge has disappeared. Mae'r felin oedd y tu ôl i'r gwrych wedi diflannu. Mae'r felin oedd y tu ôl i'r gwrych wedi diflannu. Mae'r felin oedd y tu ôl i'r gwrych wedi diflannu. The missile that has just landed in my garden is about to explode. Mae'r taflegryn sydd newydd lanio yn fy ngardd ar fin ffrwydro. Mae'r taflegryn sydd newydd lanio yn fy ngardd ar fin ffrwydro. Mae'r taflegryn sydd newydd lanio yn fy ngardd ar fin ffrwydro. The missing student hasn't been seen since he disappeared. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. The neighbor's cat died in a horrible accident last night and I am mourning over it. Nath cath y cymdogion farw mewn damwain erchyll neithiwr a dwi'n galaru drosti hi. Nath cath y cymdogion farw mewn damwain erchyll neithiwr a dwi'n galaru drosti hi. Nath cath y cymdogion farw mewn damwain erchyll neithiwr a dwi'n galaru drosti hi. The poem that Sian was reading a moment ago means the world to me. Mae'r gerdd oedd Siân yn darllen gynnau yn golygu'r byd i mi. Mae'r gerdd oedd Siân yn darllen gynnau yn golygu'r byd i mi. Mae'r gerdd oedd Siân yn darllen gynnau yn golygu'r byd i mi. Everyone thought that Jack was the one who would win the prize. Mae pawb yn meddwl mai Jack 'sa'n ennill y wobr. Mae pawb yn meddwl mai Jack 'sa'n ennill y wobr. Mae pawb yn meddwl mai Jack 'sa'n ennill y wobr. He won't be imprisoned. Cheith o mo'i garcharu. Cheith o mo'i garcharu. Cheith o mo'i garcharu. I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Since you are the tallest, you'll go first. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Are you sure that that is not against the law? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Should these bags be biodegradable? Yes. Ddylai'r bagiau 'ma fod yn fioddiraddadwy? Dylan. Ddylai'r bagiau 'ma fod yn fioddiraddadwy? Dylan. Ddylai'r bagiau 'ma fod yn fioddiraddadwy? Dylan. The police believe that someone saw something last night. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. I know that you know someone that knows the Queen. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. Be it dirty or clean, we'll have to dive in the water. Boed yn fudur neu'n lân, fydd rhaid i ni blymio yn y dŵr. Boed yn fudur neu'n lân, fydd rhaid i ni blymio yn y dŵr. Boed yn fudur neu'n lân, fydd rhaid i ni blymio yn y dŵr. Cader Idris is the highest mountain that I've climbed. Cader Idris ydy'r mynydd ucha dwi wedi'i ddringo. Cader Idris ydy'r mynydd ucha dwi wedi'i ddringo. Cader Idris ydy'r mynydd ucha dwi wedi'i ddringo. Do you remember the blacksmith that used to work in the old forge down the road? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efail lawr y ffordd? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efail lawr y ffordd? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efail lawr y ffordd? Dogs can be dangerous, but I think that the owners of the dogs is the biggest problem. Mae cŵn yn gallu bod yn beryglus, ond dwi'n meddwl mai perchnogion y cŵn ydy'r broblem fwya. Mae cŵn yn gallu bod yn beryglus, ond dwi'n meddwl mai perchnogion y cŵn ydy'r broblem fwya. Mae cŵn yn gallu bod yn beryglus, ond dwi'n meddwl mai perchnogion y cŵn ydy'r broblem fwya. Here are the books that everybody should read. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. I have prepared something for the people who won't be at the wedding tomorrow. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. I think that these dogs think that they are cats. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. I wouldn't want you to fall. Allwn i ddim isio i ti gwympo. Allwn i ddim isio i ti gwympo. Allwn i ddim isio i ti gwympo. Is the bridge on which we are standing safe? No. Ydy'r bont 'dan ni'n sefyll arni yn ddiogel? Nac ydy. Ydy'r bont 'dan ni'n sefyll arni yn ddiogel? Nac ydy. Ydy'r bont 'dan ni'n sefyll arni yn ddiogel? Nac ydy. She's been shot by someone who has been in prison at least 3 times. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia dair gwaith. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia dair gwaith. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia dair gwaith. The person she is looking for is invisible. Good luck to her. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. The three girls that were in the gallery have bought the third bottle on the left. Mae'r tair merch oedd yn yr oriel wedi prynu'r drydedd botel ar y chwith. Mae'r tair merch oedd yn yr oriel wedi prynu'r drydedd botel ar y chwith. Mae'r tair merch oedd yn yr oriel wedi prynu'r drydedd botel ar y chwith. Under the circumstances I think that we should be more grateful. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. We know that they know that you know that I know that you know. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. What is the name of the book that they are reading? Be ydy enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydy enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydy enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Why should I hide from them? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? The people who eat here are expected to tidy up the kitchen. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma dacluso'r gegin. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma dacluso'r gegin. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma dacluso'r gegin. The person they are looking for doesn't exist. Good luck to them. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano fo ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano fo ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano fo ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. The red van that was parked in front of the museum got stolen. Gaeth y fan goch oedd wedi pharcio o flaen yr amgueddfa ei dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi pharcio o flaen yr amgueddfa ei dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi pharcio o flaen yr amgueddfa ei dwyn. The sooner the better. Gorau po gynta. Gorau po gynta. Gorau po gynta. The two brothers are expected to contact one another every other week. Mae disgwyl i'r ddau frawd gysylltu â'i gilydd bob yn ail wythnos. Mae disgwyl i'r ddau frawd gysylltu â'i gilydd bob yn ail wythnos. Mae disgwyl i'r ddau frawd gysylltu â'i gilydd bob yn ail wythnos. The wildfires that have already killed thousands of bears are still burning. Mae'r tanau gwyllt sydd eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. Mae'r tanau gwyllt sydd eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. Mae'r tanau gwyllt sydd eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. There was someone in my bed and it wasn't me, so I came to the conclusion that it was someone else. Oedd 'na rywun yn 'y ngwely i, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad mai rhywun arall oedd o. Oedd 'na rywun yn 'y ngwely i, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad mai rhywun arall oedd o. Oedd 'na rywun yn 'y ngwely i, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad mai rhywun arall oedd o. How many anvils have you bought? 3. Faint o einiolau wyt ti wedi prynu? 3. Faint o einiolau wyt ti wedi prynu? 3. Faint o einiolau wyt ti wedi prynu? 3. I hadn't realized that John was a religious person. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. I knew well that they didn't speak Breton. Roeddwn i'n gwybod yn iawn nad oedden nhw'n siarad Llydaweg. Roeddwn i'n gwybod yn iawn nad oedden nhw'n siarad Llydaweg. Roeddwn i'n gwybod yn iawn nad oedden nhw'n siarad Llydaweg. I want to have a word with the woman that came here last night. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. If the bridge was wider, it wouldn't be so narrow. Tasai'r bont yn lletach, 'sa hi ddim mor gul. Tasai'r bont yn lletach, 'sa hi ddim mor gul. Tasai'r bont yn lletach, 'sa hi ddim mor gul. Is there something cooked for us? No, I am not your servant. Oes 'na rhywbeth wedi coginio i ni? Nag oes, dwi ddim yn was i chi. Oes 'na rhywbeth wedi coginio i ni? Nag oes, dwi ddim yn was i chi. Oes 'na rhywbeth wedi coginio i ni? Nag oes, dwi ddim yn was i chi. May the best team win. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill. Since it's you, I am going to accept the offer. Gan mai ti ydy o, dwi'n mynd i dderbyn y cynnig. Gan mai ti ydy o, dwi'n mynd i dderbyn y cynnig. Gan mai ti ydy o, dwi'n mynd i dderbyn y cynnig. The document that you are looking at is confidential. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. The man that you see in the picture is younger than his father. Mae'r dyn wyt ti'n ei weld yn y llun yn iau na'i dad. Mae'r dyn wyt ti'n ei weld yn y llun yn iau na'i dad. Mae'r dyn wyt ti'n ei weld yn y llun yn iau na'i dad. The one is useless without the other. Mae'r naill yn dda i ddim heb y llall. Mae'r naill yn dda i ddim heb y llall. Mae'r naill yn dda i ddim heb y llall. The police think that she hid the body in the garden. Mae'r heddlu'n meddwl iddi hi guddio'r corff yn yr ardd. Mae'r heddlu'n meddwl iddi hi guddio'r corff yn yr ardd. Mae'r heddlu'n meddwl iddi hi guddio'r corff yn yr ardd. The vet that shot the cow thinking it was a dragon was drunk. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. They were not aware that Brittany was more populated than Wales. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Was the policeman I was staring at feeling uncomfortable? Yes. Oedd yr heddwas yr oeddwn i'n syllu arno yn teimlo'n anghyfforddus? Oedd. Oedd yr heddwas yr oeddwn i'n syllu arno yn teimlo'n anghyfforddus? Oedd. Oedd yr heddwas yr oeddwn i'n syllu arno yn teimlo'n anghyfforddus? Oedd. What the Prime Minister is saying about the party doesn't make sense. Dydy be mae'r prif weinidog yn ddeud am y parti ddim yn ei synnwyr. Dydy be mae'r prif weinidog yn ddeud am y parti ddim yn ei synnwyr. Dydy be mae'r prif weinidog yn ddeud am y parti ddim yn ei synnwyr. I think that what the government is offering is ridiculous. Dwi'n meddwl bod yr hyn mae'r Llywodraeth yn ei gynnig yn chwerthinllyd. Dwi'n meddwl bod yr hyn mae'r Llywodraeth yn ei gynnig yn chwerthinllyd. Dwi'n meddwl bod yr hyn mae'r Llywodraeth yn ei gynnig yn chwerthinllyd. Scientists have admitted that they don't understand why socks disappear. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sanau'n diflannu. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sanau'n diflannu. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sanau'n diflannu. The missile has landed in a field 2 miles away. Mae'r taflegryn wedi glanio mewn cae ddwy filltir i ffwrdd. Mae'r taflegryn wedi glanio mewn cae ddwy filltir i ffwrdd. Mae'r taflegryn wedi glanio mewn cae ddwy filltir i ffwrdd. They go into the shop in twos and they come out in threes. What's going on? Maen nhw'n mynd mewn i'r siop fesul dau a maen nhw'n dod allan ohoni hi fesul tri. Be sy'n mynd mlaen? Maen nhw'n mynd mewn i'r siop fesul dau a maen nhw'n dod allan ohoni hi fesul tri. Be sy'n mynd mlaen? Maen nhw'n mynd mewn i'r siop fesul dau a maen nhw'n dod allan ohoni hi fesul tri. Be sy'n mynd mlaen? Unbeknownst to his wife, Llywarch had put a dead hedgehog in the bed. Yn ddiarwybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. Yn ddiarwybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. Yn ddiarwybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. Which of us two is the other? Pa un ohonyn ni'n dau ydy'r llall? Pa un ohonyn ni'n dau ydy'r llall? Pa un ohonyn ni'n dau ydy'r llall? Am I not lucky to be your son? Tydw i'n lwcus i fod yn fab i ti. Tydw i'n lwcus i fod yn fab i ti. Tydw i'n lwcus i fod yn fab i ti. As far as I know, there was no poison in the coffee that they were drinking. Hyd y gwn i, doedd 'na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Hyd y gwn i, doedd 'na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Hyd y gwn i, doedd 'na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Everybody knows that I am the most modest person in the universe. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. I am glad that I am not the only person that doesn't understand the rules. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dallt y rheolau. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dallt y rheolau. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dallt y rheolau. Let's listen to the next track. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. Religion is against my tenets. Mae crefydd yn erbyn fy naliadau. Mae crefydd yn erbyn fy naliadau. Mae crefydd yn erbyn fy naliadau. The doctors that have opened Sylvania's head say that it is empty. Mae'r meddygon sydd wedi agor pen Sylvania dweud ei fod o'n wag. Mae'r meddygon sydd wedi agor pen Sylvania dweud ei fod o'n wag. Mae'r meddygon sydd wedi agor pen Sylvania dweud ei fod o'n wag. The people that will attend the meeting are welcome to use the kitchen. Mae croeso i'r bobl fydd yn mynychu'r cyfarfod ddefnyddio'r gegin. Mae croeso i'r bobl fydd yn mynychu'r cyfarfod ddefnyddio'r gegin. Mae croeso i'r bobl fydd yn mynychu'r cyfarfod ddefnyddio'r gegin. Fair play to the people who came here last night despite the strong winds. Chwarae teg i'r bobl ddoth yma neithiwr er gwaetha'r gwyntoedd cryfion. Chwarae teg i'r bobl ddoth yma neithiwr er gwaetha'r gwyntoedd cryfion. Chwarae teg i'r bobl ddoth yma neithiwr er gwaetha'r gwyntoedd cryfion. The device we are about to install in your brain should help you to understand how mutations work. Dylai'r ddyfais yr ydyn ni ar fin ei gosod yn eich ymennydd eich helpu chi i ddeall sut mae treigladau'n gweithio. Dylai'r ddyfais yr ydyn ni ar fin ei gosod yn eich ymennydd eich helpu chi i ddeall sut mae treigladau'n gweithio. Dylai'r ddyfais yr ydyn ni ar fin ei gosod yn eich ymennydd eich helpu chi i ddeall sut mae treigladau'n gweithio. The one doesn't know about the other. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Are you sure that the man who will be singing tonight has 3 children who speak Welsh? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno dri o blant sy'n siarad Cymraeg? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno dri o blant sy'n siarad Cymraeg? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno dri o blant sy'n siarad Cymraeg? Everybody know that I think that the blue desk which is in the big room is very expensive. Mae pawb yn gwybod mod i'n meddwl bod y ddesg glas yn ystafell fawr yn ddrud iawn. Mae pawb yn gwybod mod i'n meddwl bod y ddesg las yn y stafell fawr yn ddrud iawn. Mae pawb yn gwybod mod i'n meddwl bod y ddesg las yn y stafell fawr yn ddrud iawn. Learning a language that is spoken by grumpy people that speak quickly when they are drunk is difficult. Mae dysgu iaith sy'n cael ei siarad gan bobl flin sy'n siarad yn gyflym pan maen nhw'n feddw yn anodd. Mae dysgu iaith sy'n cael ei siarad gan bobl flin sy'n siarad yn gyflym pan maen nhw'n feddw yn anodd. What is Brittany? Where is Brittany? What is in Brittany that is not in Wales? And what does Brittany export? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Are they aware that the food that they give to their children is poisonous? Yes. Ydyn nhw'n ymwybodol bod y bwyd maen nhw'n ei roi i'w plant yn wenwynig? Ydyn. Ydyn nhw'n ymwybodol bod y bwyd maen nhw'n ei roi i'w plant yn wenwynig? Ydyn. Ydyn nhw'n ymwybodol bod y bwyd maen nhw'n ei roi i'w plant yn wenwynig? Ydyn. I hadn't realized that the black car that was parked in front of the pub was yours. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd biau'r car du oedd wedi parcio o flaen y dafarn. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd biau'r car du oedd wedi parcio o flaen y dafarn. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd biau'r car du oedd wedi parcio o flaen y dafarn. It is believed that it was gas that caused the explosion, not a bomb. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. Let's not worry. The police know full well that it wasn't him. Na phoener, mae'r heddlu'n gwybod yn iawn nad fo oedd o. Na phoener, mae'r heddlu'n gwybod yn iawn nad fo oedd o. Na phoener, mae'r heddlu'n gwybod yn iawn nad fo oedd o. One is more expensive than the other, but there isn't much difference between them otherwise. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. The concepts that are mentioned in the report are subjective, aren't they? Yes, to a certain extent. Mae'r cysyniadau sydd wedi'u crybwyll yn yr adroddiad yn oddrychol yn dydyn? Ydyn, i raddau. Mae'r cysyniadau sydd wedi'u crybwyll yn yr adroddiad yn oddrychol yn dydyn? Ydyn, i raddau. Mae'r cysyniadau sydd wedi'u crybwyll yn yr adroddiad yn oddrychol yn dydyn? Ydyn, i raddau. The problem is that they all believe that they are Spartacus. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. Or. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. Or. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. Or. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. The wolf that was seen 2 weeks ago in Italy has been shot dead in France. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. These blackberries are more tasty than the mussels they've bought. Mae'r mwyar duon hyn yn fwy blasus na'r cregyn gleision maen nhw wedi prynu. Mae'r mwyar duon hyn yn fwy blasus na'r cregyn gleision maen nhw wedi prynu. Mae'r mwyar duon hyn yn fwy blasus na'r cregyn gleision maen nhw wedi prynu. They arrested 10 people, including a policeman that wasn't on duty that night. Arestio nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. Arestio nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. Arestio nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. Although the mystery isn't solved, the chief inspector has announced that the investigation will not carry on. Er nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Er nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Er nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. The bakers have told me that there will be an abundance of bread for everybody, but that there isn't enough tables in the room. Mae'r pobyddion wedi deud wrtha i bydd digonedd o fara i bawb ond nad oes digon o fyrddau yn y stafell. Mae'r pobyddion wedi deud wrtha i bydd digonedd o fara i bawb ond nad oes digon o fyrddau yn y stafell. Mae'r pobyddion wedi deud wrtha i bydd digonedd o fara i bawb ond nad oes digon o fyrddau yn y stafell. The bassist I am thinking of looks serious when he plays in front of an audience. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brudd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brudd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brudd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. The children of the wife of the policeman who likes to play golf, like to ski in France. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo yn Ffrainc. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo yn Ffrainc. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo yn Ffrainc. The father of the wife of the policeman who likes to play golf, originally came from Cornwall. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. The generals have admitted that they don't know why the war started. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. The mother of the wife of the policeman who likes to play golf, lives in the north. Mae mam gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. Mae mam gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. Mae mam gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. The superhero that was arrested for flying without permission the other night, claims that he is immortal. Mae'r uwch-arwr gaeth ei arestio am hedfan heb ganiatâd y noson o'r blaen yn honni fod o'n anfarwol. Mae'r uwch-arwr gaeth ei arestio am hedfan heb ganiatâd y noson o'r blaen yn honni fod o'n anfarwol. Mae'r uwch-arwr gaeth ei arestio am hedfan heb ganiatâd y noson o'r blaen yn honni fod o'n anfarwol. The wife of the policeman who likes to play golf has big green eyes. Mae gan wraig y plismon sy'n licio chwarae golff lygaid mawr gwyrdd. Mae gan wraig y plismon sy'n licio chwarae golff lygaid mawr gwyrdd. Mae gan wraig y plismon sy'n licio chwarae golff lygaid mawr gwyrdd. The wife of the policeman who likes to play golf, doesn't like spiders. Dydy gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio pryfed cop. Dydy gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio pryfed cop. Dydy gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio pryfed cop. Where is the book you were reading a moment ago? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gynna? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gynna? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gynna? Here are the books that everybody who wants to learn Welsh should read. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy eisiau dysgu Cymraeg darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy eisiau dysgu Cymraeg darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy eisiau dysgu Cymraeg darllen. The person who died in the attack last night denies doing anything wrong before he was shot dead. Mae'r person a fu farw yn yr ymosodiad neithiwr yn gwadu gwneud unrhyw beth o'i le cyn iddo gael ei saethu'n farw. Mae'r person a fu farw yn yr ymosodiad neithiwr yn gwadu gwneud unrhyw beth o'i le cyn iddo gael ei saethu'n farw. Mae'r person a fu farw yn yr ymosodiad neithiwr yn gwadu gwneud unrhyw beth o'i le cyn iddo gael ei saethu'n farw. With regard to the date of my execution, may I suggest the 30 of February? Parthed dyddiad fy nienyddiad, ga i awgrymu'r degfed ar hugain o Chwefror? Parthed dyddiad fy nienyddiad, ga i awgrymu'r degfed ar hugain o Chwefror? Parthed dyddiad fy nienyddiad, ga i awgrymu'r degfed ar hugain o Chwefror? In all likelihood, the round table wasn't all that round. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor grwn â hynny. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor grwn â hynny. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor grwn â hynny. Psychiatrists have noticed that many people suffer from depression in submarines. Mae seiciatryddion wedi sylwi bod llawer o bobl yn dioddef o iselder mewn llongau tanfor. Mae seiciatryddion wedi sylwi bod llawer o bobl yn dioddef o iselder mewn llongau tanfor. Mae seiciatryddion wedi sylwi bod llawer o bobl yn dioddef o iselder mewn llongau tanfor. The confidential document suggests that the authorities were aware that the problem was serious, but that they decided to ignore the situation. Mae'r ddogfen gyfrinachol yn awgrymu bod yr awdurdodau'n ymwybodol bod y broblem yn ddifrifol, ond eu bod nhw wedi penderfynu anwybyddu'r sefyllfa. Mae'r ddogfen gyfrinachol yn awgrymu bod yr awdurdodau'n ymwybodol bod y broblem yn ddifrifol, ond eu bod nhw wedi penderfynu anwybyddu'r sefyllfa. The policeman who has arrested the man who shot the president has been promoted. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. As well as being a prominent politician, he was also an incomparable poet. Yn ogystal â bod yn wleidydd amlwg, roedd o hefyd yn fardd heb ei ail. Yn ogystal â bod yn wleidydd amlwg, roedd o hefyd yn fardd heb ei ail. Yn ogystal â bod yn wleidydd amlwg, roedd o hefyd yn fardd heb ei ail. How How about approving the use of nuclear missiles to tackle the problem of unruly dogs in the area? Beth am gymeradwyo'r defnydd o daflegrau niwclear i fynd i'r afael â phroblem cŵn afreolus yn yr ardal? Beth am gymeradwyo'r defnydd o daflegrau niwclear i fynd i'r afael â phroblem cŵn afreolus yn yr ardal? Beth am gymeradwyo'r defnydd o daflegrau niwclear i fynd i'r afael â phroblem cŵn afreolus yn yr ardal? It has come to light that the individual that was awarded last year is suspected of fraud. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. The actress has announced that she won't take part in the conference that her husband intends to hold. Mae'r actores wedi cyhoeddi na fydd hi'n cymryd rhan yn y gynhadledd mae ei gŵr yn bwriadu ei chynnal. Mae'r actores wedi cyhoeddi na fydd hi'n cymryd rhan yn y gynhadledd mae ei gŵr yn bwriadu ei chynnal. Mae'r actores wedi cyhoeddi na fydd hi'n cymryd rhan yn y gynhadledd mae ei gŵr yn bwriadu ei chynnal. The builder was aware of the dangers that led to the fire that killed Mrs. Robinson's cattle. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglon arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs Robinson. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglon arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs Robinson. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglon arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs Robinson. The man whose nephews came to the office 2 hours ago is exceptionally clumsy. Mae'r dyn y daeth ei neiant i'r swyddfa ddwy awr yn ôl yn eithriadol o drwsgl. Mae'r dyn y daeth ei neiant i'r swyddfa ddwy awr yn ôl yn eithriadol o drwsgl. Mae'r dyn y daeth ei neiant i'r swyddfa ddwy awr yn ôl yn eithriadol o drwsgl. The third witness is accusing the fourth woman of having sent the first message on the 18th of August. Mae'r trydydd tyst yn cyhuddo'r bedwaredd ddynes o fod wedi anfon y neges gyntaf ar y 19 o Awst. Mae'r trydydd tyst yn cyhuddo'r bedwaredd ddynes o fod wedi anfon y neges gyntaf ar y 19 o Awst. Mae'r trydydd tyst yn cyhuddo'r bedwaredd ddynes o fod wedi anfon y neges gyntaf ar y 19 o Awst. I need to know where the red book that Mao was reading when the phone rang is. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. The adjective that you see here belongs to a group of adjectives that were created in the 19th century. Mae'r ansoddair dych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y bedwaredd ganrif ar ddeg. Mae'r ansoddair dych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y bedwaredd ganrif ar ddeg. Mae'r ansoddair dych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y bedwaredd ganrif ar ddeg. A spokesperson on the behalf of the company says that the manager has falsified the results in order to justify his decision. Mae llefarydd ar ran y cwmni'n dweud bod y rheolwr wedi ffugio'r canlyniadau er mwyn cyfiawnhau ei benderfyniad. Mae llefarydd ar ran y cwmni'n dweud bod y rheolwr wedi ffugio'r canlyniadau er mwyn cyfiawnhau ei benderfyniad. I take for granted that everybody knows that sharks are fish that live in the sea and that can be dangerous. Dwi'n cymryd yn ganiataol bod pawb yn gwybod mai pysgod sy'n byw yn y môr a sy'n gallu bod yn beryglus ydy siarcod. Dwi'n cymryd yn ganiataol bod pawb yn gwybod mai pysgod sy'n byw yn y môr a sy'n gallu bod yn beryglus ydy siarcod. In the sentence, the object saw the subject. Object is the subject and subject is the object. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych, a goddrych yw'r gwrthrych. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych, a goddrych yw'r gwrthrych. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych, a goddrych yw'r gwrthrych. The blind woman who was walking on the mountain killed the black sheep that was hiding on the moorlandish piece of high ground near the mountain wall. Mi laddodd y ddynes ddall oedd yn cerdded ar y mynydd y ddafad ddu oedd yn cuddio ar y ffridd. Mi laddodd y ddynes ddall oedd yn cerdded ar y mynydd y ddafad ddu oedd yn cuddio ar y ffridd. The officer that stopped the prince insists that his highness wasn't wearing his belt and that he was stinking of alcohol. The officer will be executed first thing tomorrow morning. Mae'r swyddog nath stopio'r tywysog yn mynnu nad oedd ei fawrhydi yn gwisgo ei wregys ac i fod yn drewi o alcohol. Bydd y swyddog yn cael ei ddienyddio peth cyntaf bore fory. Mae'r swyddog nath stopio'r tywysog yn mynnu nad oedd ei fawrhydi yn gwisgo ei wregys ac i fod yn drewi o alcohol. Bydd y swyddog yn cael ei ddienyddio peth cyntaf bore fory. Mae'r swyddog nath stopio'r tywysog yn mynnu nad oedd ei fawrhydi yn gwisgo ei wregys ac i fod yn drewi o alcohol. Bydd y swyddog yn cael ei ddienyddio peth cyntaf bore fory. The people that will be found guilty of that crime will be sentenced to 3 years of prison. Fydd y bobl fydd yn eu cael yn euog o'r drosedd yna yn cael eu dedfrydu i 3 blynedd o garchar. Fydd y bobl fydd yn eu cael yn euog o'r drosedd yna yn cael eu dedfrydu i 3 blynedd o garchar. Fydd y bobl fydd yn eu cael yn euog o'r drosedd yna yn cael eu dedfrydu i 3 blynedd o garchar. The woman that was arrested last night has been released on bail after pleading guilty. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pledio'n euog. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pledio'n euog. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pledio'n euog.